Takhuk bukhukrok, uansugwi naidi, a salni kokrok. Mapha kwmajak, bwsa kwmajak, kwmajak takhuk bukhuk. Ogo mai kwrwi, sagori kwrwi, nokhano nukhung wngkha. Mokolni mwktwi rani thangbaikha. Chirikma khorang khnanai kwrwikha. Khaja bamsawi nokha naisaibo nukliya mungsani pohor. O sal, tal, athukri, soi khe sadi, nuk tongwi buj thumo bacha phaidi. Buma kwmajak, cherjakya bwsarok, tokma kosom bai phiringjakma bai wngbaikha oroi poroi. Tiprasarokni jwngjal, o Tiprasarokni mwktwi, o Tiprasarokni lakma, o Tiprasarokni kha hiyokma eba kha ruwaima belai khe koktwma kotor. Tulasikor RD block ni bisingo kwlaijak Purbo Rajnagar ADC village Athuk Twisa kamingni takhuk bukhuk songni twi nwngnani eba tukuthai eba twi khogwi nwngthai belai kheno kosto. Hapung kuchuk tolao thangwi twi khogwi ma nwngjao. Belai kheno kwpal kostoni kok. Norok nai tongdi o mangphlino. Yango hwnkhe bo kuchuk, belai khe kuchuk, bisi hinya phano 50 foot, 60 foot ni hai tolao twi thangwi ma nungwi o. A jagani twi tisai ma nungo oroni takhuk tei bukhuk song. Tolao hwnkhe bo kuthuk twisa chulung. O twisa chulungni twino khogwi nwngnani hinkhe bwswk se kosto, bwswk se khakla phiyor, bwswk se yakung ruwai. Watwini jora hinkhe khogwi manya ha rimini gwnwi. Nai tongdi choyawi o mangphili. Belai kheno uanama singcha o koktwmarok. Tamo hinkhe twi khokna phaitani o ha ruwa kwagwi oroni se kwlaiwi bwsarok thwikamung hinwi sai khwna rwkha. Phiya ba belai khe uanama singcha o Tiprasarokni jwngjal, o Tiprasarokni thai. Tamoni bagwi omo hai jwngjalrokno yakhakjakya wng, abo tabuk lukurok sai mannai. Jara nuknai sinai lukurokno abono uansuk lainai. Nai naidi bongni o twi jagarok. Nukkhuna norokbo o twirok, bobo hai twi, bobo hai jagani borok nungwi ma tong. Yango hwnkhe bo nwngjakma jaga. Mo hwnkhe bo ha kuwakjak, belai kheno sitra twi. Amono no borok nungwi ma tongjago. Norok nai tongdi choyawi. Ani o thai belai kheno uanathai jaga. Tamo hwnkhe twisa twini khogwi ma nungjago takhuk bukhuk song. Haino hai mangphli chwng phai nuk phaikha. Tulasikor RD block ni bisingo kwlaijak Purbo Rajnagar ADC village Athuk Twisa kamingni o takhuk bukhuk songni jwngjal, o takhuk bukhuk songni kwpal birman, kwpal kosto, belai kheno mo hai mangno wngwi tongo. Onek jagao no, onek thaio no. Phiya ba kwbangma thai mo haino tongwi bo tongo. Phiya ba hapang phaio, hapang thango, kwtal salai laio, kwcham khibi laio, wnglai tongo. Phiya ba lukurokni o je kwpal birmanrok tabuk phano yakhakjakya. Tamoni bagwi yakhakjakya? Abo jara thwng tongnai, jara thwng kwrwng thwngnai tongnai, jara nuknai sinai, borokno sinai o Tiprasarokni tamoni bagwi o jwngjal yakhakjakya wng. Sal brum brumno Tiprasarokni mokolni muktwi yorma haino, haino nukjagwi tongo kaming kaming amchairogo, kaming kaming thairogo, phiya ba belai kheno jwngjal. Yang hinkhe bo kuchuk sakani twi kwlaijak. O twi dongorni twi kwlaimani o jagao hinkhe tiyari bwsa belai kheno twi rumo. O jagao no borok tukujao, o jagao no manwirok hujao, tai moni bagwi thangnani jaga kunu jaga phano lama kwrwi. Bongni tukuthai, bongni twi nwngthai jaga tai thangwi sogwinani lama kunu mungsa phano nuhuya borok. Phari chwng oroni takhuk songbai kok sai naiano bongni tamo jwngjal tong. Bwswk balokha? Go chamani hoite chwng oro phailaio. Ma sorry haya rok wngwi Belai khe ekto kosto wngkha, ayang uyang thana nangkha, khorok baikha, jaga jumi je tongmani agi khe ayang khama bridge chidok tongo, hwnkhe o jaga rok phalwi rina nangkha, hwnkhe tongna jaga kwrwikha, yong jokhon khe mani bwta oro phai tong phaidi hinwi bo twi phaikha, jat phaima dino no chini nok ma thwi thangkha, hwnkhe bini kuwai nok rogo chwng tonglaijakha, kichi kwpla khlaiwi, hwnkhe aro tongte tongte hwnkhe yongni musuk bo khanani jaga kwrwi, tei chwng oro nok tanglai phaikha, yongmo jaga, kisa jaga bo phalwi rikha, magna drop hinwi, hwnkhe chwng orono gati khlaina nangkha, tei kun jaga bo twi khok tongna bo hachal. Norok mo twi rok nungmani, norok mo twi rok nungmani filter rogo daina da nang? Nungjak ya. Direct no nungo na? Kunu ruk suk rok da wng? Kunu phang ya kho, taksuk jotwi khai. Kunu ruk wngya kho. Hwnkhe oro kuak khorsa khurkha hwnkhe mo cherok usuk jora phaikha, twi khoknai phaiwi bo phaikha khorsa kisti bai kamo mo ata je kaklai phaimani kuak kuphung thamwi tor tei khorsa tei mo tei khorsa khuri kha ta. Hwnkhe bo jodi oro twi khok tongo hwnkhe cherok joto twi khe gop khe thwi bai kamo. Ha kuagwi. Ha kuagwi mo dana ata kuak pai cherok uro sokpai drop wngkha. Belai khe abo Ishwar no katiri sio. Abo belai khe ang Kaitorno hambai rikha, bo katiri tonma bai. Abo bai cherai rokno bo mwnai chwng takhuk chwngno khub cherai rokno naikini khaidi, je jaga thango naikhlaidi. Mo wngkha hacham kuchuk kwlai rok da thano. Twi khok thamo kwkhwk suk suk jora thang khe bokolok gerok laiwi nahari twi rok kwsajagwi teisa hacham kago nongkhoro mang laio cherai rok. Norok tabuk je mo hai khe kosto khe twi rok nungma tongmani, norok tabuk sorkar rokno norok tamo kwcharnani muchung? Sorkar to khe tam khan tei ani joto khe ang bo mokol bai nuk tong bai sara tei je chini borok takhuk je thang him tongnai rok bo se naikini khaina nango, chwng bo thang bo maya him bo maya himma hai chwng tam khlai sanai chini kok kunu jaga bo thaisa phan se phwnang maya. Norokno agi rina rok twi rok rinani nok rina rok hwnsa sabaikha. Atwi hwnkhe to saka koi bar or se dui tin bar se photo bu phaikha na chwngno. Nini nok rogo? Nok rok bo maya? Maya iko seman hoite ang nok tango. Hwnkhe o yongni buai nogo tong tongphuru ni hoite hwnkhe nwng nini nok sokpaijak bwla hinwi rogo sao do. Hwnkhe nwng ta nok tang tong hosoi dukhu magna hinmani aborok biyang kwmai thangbaikha, biyang komor thangkha hinma hai abo belai khe ang chinta wngkha, haiphano ang kunu saya, manthai tongkhai bo salsa le mananw hinwi ang o kokno uansugwi. Phiya bo kwbangma no nono bari bano saka nok rina rok hinwi, nok ta tangni rok hinwi saka, je nwng wani bera tongwi tongjakmani rok. Chini elaka khai joto se sai mankha nwng nok mankha bwla hinwi hino, hwnkhe do mankha khe ba ang ma tongo ang ta hinwi ang saka ta. Khe to bo nokno achaile ang nok tangya tong maya ble. Hwnkhe nok huk kwrwi bibranto wng tongo, watwi pantwi phai tongo. O watwi toni nok kwrwi huk kwrwi saimaya. Aboino bihik bwsa takhuk bukhuk tongnani bagwi bomdrop hinwi phano ang nok oro bera nok komrawi phat phat tang phaijago. Do, hambai. Hwnkhe no oro gati rok khlaijakha, o hacham rok swnam baikha. Ayang khe bo hacha hinwi chwng aswk kosto khlai tong, musuk jati choli tongkha mwnai. Do, do, hambai.